Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagih beban hutang melintih kami dina rapik mengirai kami dina rami. Entah tersabik dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memilihkan dan malu kami dilasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garuk ngulik taruncek badan kecalo indak takana. Silaku kadahan Jawa. Mako terduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malatang indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik, tagi siangku pakai turunlah talendo mandiri anjang. Rela je maaf kami minta. Terima pasan dari balero kaset barisi la panitan, oi panitan Allah kauai nyampang ko ado nasana soro sase juga tolong maafkan, tolong maafkan. Baragam caro, baragam caro di Minangkabau iko sainyo di agam baru, di agam baru iwama akan diwahoi ko asyang langgam maragi yanda anau kito sabidu abalain kayu, balain kayu iwanaka angahoi. Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sultan Pamuncan. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awa jojodone maka batammu, emanam pagadirang budiman. Raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan. Raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan. Diutui orang nema mana langkai, lalu bagi basindiran. Puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian. Puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian.
Ceko mah tumudo. Kapam kuto. Tapi je maaf wah. Serius benar nampaknya. 3.000. Jadi lama sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah matu memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan ma kini ko. Gadih nama jilbab nan juara MTQ ke petang gue. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Iya itu gaknya. Si ayahnya kan? Mendiangku palindi janan, lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak. Ba ada itu tanya mak, lain na nampak kejunjungannya, agak aruk ambo. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari mamak tunganai suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru japi urang. Nana dianya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lataga alih ini tuh. Oh itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Semando ayah ketek di Selinda. Gadanglah panar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cikarau depe air curumpi itu purinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dibari paso-paso. Tapi balai. Aduh nama rusuhan memang gampang mah. Aduh. Nandek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek melili aka jorawik kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sia madang pinang dan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temudo. Antah panuah antah wakucak ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua preso lah dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah cedek pandai. Ba itu hanya. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah ndak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Marapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan sama bakaja ke balango. Tapi kalau nang indak. Kalau ngi bana bay menjamuan nak tanggal si indak yo nama yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama bayimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah tertimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang kemenutuah tabi yang tinggi itu. Ambo? Ijan jame aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampirnya Selinda akan baku ambo nang siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacuk keluar indak bapa lau. Suok kita sama teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sebeko tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo katanya pakai dilegar yang jibayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak kabar. Hasahkan usah lambek mana mudo. Kok lama kayu di galangan alamek lapuak ketegantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo di nan buruak. Pahamlah temuro tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai gue indak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temuro. Mah banyak banget tapi nya dari cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nalawe dagi betapi nan panjang diberi bojuang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet dirimbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak burung mati disangka, bak karih patah di saruang, dan bateba bau ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai jo picayo jotan kuto. Bahalo ndak kepercaya. Kita kan lah orang berusaha. Dari dulu indak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang taguah. Alah kesenang ti. Alhamdulillah. Kita putusi dulu kan ko. Rancak kita putusi.
nepia anana padusi olalai barundi ampia nepia anana padusi lalu ladi sudi nama di siasa lalai rasolakan nailakan nandiati ay rasolakan nailakan nandiati disuruh kato yama kapan kanyo lalai pinta baraso kabalaku lalai pinta baraso kabalaku sapa kairan manarimo nama ditingke janjang masuk itu ay ditingke janjang masuk itu mak tengkuto Ya. dek menikam jejak nalamu masuan suwa bangkalai kini kowe tibolah masuk di kutiko mulangkan dundiang nanda ulu Ya. ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak Lah sampai dah temudo. lah sampai Sebenarnya pihak di badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke mastan. iyalah Lah menyaru buruang di rantiang mangguak balam tiga gayo hati nanaruk aruk camih. iya Akini ko buruang di rimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian malayuk tabang bebega. iyalah Ko asah hingga di tangan dibari bepaso-paso bararak pulang ke sangka nyampang ko malang tapak tangan. Iyalah. Dia anaknya tabang mungkin na lain kiri cakau. Maka nak tentu bingkeh hindaknya tolong nak setanya bicara. maaf diminta banyak-banyak mak keril anjur pakai mama Jadi yo ba undang orang tua dek tinggi betang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai talalai yang mau mulangkan mak biasa tu mudo. Lamu lagu balik ke mamang weh. jadilah mak betul sawajah rundiang nanda ulu dek aruk dengan kebulia dek camih dengan kailang lah sugiro mau tatiangkan ke bakai nempatik patui orang mungkin mencacaknya dek beliau nang saling kadin yang ala delia dimuliakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mudia maronyo Yulah. alhamdulillah rupanya boleh lah tiba di nata sudi siasik lah badalia di sikau imbau di syariti sorak kolai dapat balik apalah sawik baliknya mak tak imbau orang bagak turun mak ujung Jepang kali basuh cito jo kau lah basuh batamu dalam perundingan apaan gini Balik. namba ibarat yumpamu andaknya ba ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang kok kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang Allah kebatarimu sidah kami Singkik saja kebalihnya Stan. rancak singkek Aku lai kecicua dari langit bumi lah suku menampuangkan kedua. alhamdulillah Sementara pintu nak tak kuat lah pihak berguluang nak tabantang menanti sultan sekutiko ambuanta asok ke sebaliak. pisang timbatu sirah batu mak jantung disasuk ramu-ramu kok lai pinta kepadaku usah digantuang lamu-lamu InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini laulam na menjulai sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai. Lasa tanyo batanyo la sudah puno minuman olalai la sudah puno minuman di padurun dia jobayo di kejan di bapunangan olalai di kejan di bapunangan karena
mangala kone dinyo ngala kone dinyo ngada ngawe mangala kone kini ngala kone Putia kakera mulia di calia amahoe putia tiba keadaan balai putia tiba keadaan batu kakang no timba bali adamahoe di takwa hari balan sulakana balai di takwa hari balan sulakana di mangala konyo kini ila konyo kini ngada ngawe karamala konen dinyo ala konen dinyo. Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kabakai nenek jamamak taruh imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namo cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patok pemilang gala kerelaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Harikan. Pihak dek kami konan datang sabondong setampa surui etenan dari Kempuang Baru menjalang rumah Gadang Nangku. Adulah memikul sarah Josarayo dari mamak Karisampono sarato dengan pangulunya. Ibu bapu jorang Samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menapiak bandua saduk setanjang duduk menyampaikan ujui imung kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang dibicara Allah ke dalam marai istan. Lah dalam marai benar cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari, membawa kato sabulek dari mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru hanya diatih lama nikit tabiang dengan janji malah rimbo jemu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli. Bahasa tentangan itu. Karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara. Maka kami kemari paimantakan tando jurupo yaitu karih sabilah tiga lakuak sako kaum dahulunya. Kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo. Kok disawik menyejang ikolah tampuak tangkainya. Cupak tetagak kami isi lagian takambang kami tiru ada 5 guru dipanuhi. Tolong diterima je suku hati. Tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berukuran. Sekian sambah Perustan. Lah sampai di kemuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat dibati nak serapek sepapek nyolah kepada segala alek kami sebondong pais tanpa surui. Ayo manyo temuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh, kata berjawab gayong bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu. Taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah Josarayo dari mamak Karisampono. Ko mahruponya Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi Josahadah, yaitu barupo tando sepanjang adat kari sebilah 3 laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak Selinda Josi Ramli. Nak minta kami terima Josuku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang diduduakkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patrik dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang stan. Bato kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau. Kok benamu mani alun dape ambululua pai pun alun tamuntahkan betangguh ambo jurendiangan. Bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ini gujalo. Aja maaf tamuncak menanti sultan sementara nanti kesampai waritonya. Ambo nanti asahkan usah lamu bana. Banyak tamuncak. Ambo. Sambah tiba pada sultan. Lalulah.
Dek bajalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Maku agak tadalai yang bawa memulangkan kato rila jemaah di pabanyak. Biasa. Alah lambo puntap tali dari pangka disawa ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasui tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo Ustaz. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je niru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu iyo babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Arupanya pihak dek kami nanisiko tandonyo lurus ndak bercangkah, tandonyo licin ndak bercapuak. Alah setanai salataan, alah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanulamo pusako jawek bajawek warisan turun-temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang, kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Ustaz. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah Sultan. Lah pada mau sampai di Ustaz Mamena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah urang arih cendo kiyo nan tahu do juang kato sampai tahu jodori kemencucua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bajawe. Baatole kini. Rupanya setantang bertimbang tando. Allah tantak puntiang kauru lelaki simpai je bawa takana ilin juang balau. Katangga rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai bak undang Sultan Johor. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundang nan sabuah kato nan saukua setantang hari pernikahan. Yo, rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sawalasiku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo, sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok banalai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinar kapal dilayakan. Pulang timangan ke Ustaz. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya mana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok matah ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Samu menadah minta doa memohon kadang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabah lah batang dan batakua utang lansai beban talape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik samu kasui Ustaz. Meminta kita pada Allah bungu segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyoranun masak di batang gugu anak samu kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko.
janjang arak joiri menuju rumah anak adaro si anak adaro laka uwai Manyusan senaro Manitah lagi no. Sekali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan Surang mentaimbaukan ujui pangana kena rapek salam tanembai kanan banyak sambah sujui sambah tersimpuh sabarek bungka nempiawai naraculurui main daun indak bersibak je basisia indak benggo je babateh bagi sultan impunan kato yulah jatih menjilih niniak mamak ibu bapa kadik je baik urang nan tahu jadi pandai nan mudo adih budiman langkuk sarato kaum ibu dalam panggilan ambojo salam di sultan batibokan sultan senaro Lai apa mulia dalam adat tanamu tabilang tua menyosong alik kailaman disapu jemulik manih disambui di bawah naik sejamba setan yang makan bahan juang waso orang disiko. Adapun kemudian daripada itu bana ba andai ketua bida kuk bertanyo salah pihara kuk barumbiang sesudah makan maku sepiak di kami konan datang lah pasai tanyo bertanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau kerana angan Allah nak menyabui paratian pun lah berkanda si baik bertanya pakai sultan Allah ko basuh mungkin yo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ketengah sekian tanya pakai sultan ayo manyo tangindo sampaikan ya. Walau Sultan Surang di Jalang Sambah di albu menantang bana ada luruh tujuan katu rundia ngasah paham lah tentu namun baatnya lai Sambah dilia dimudiakan salam di kiri di kanan kan pembasui alek jamu menapati alwa jo patui tumbuh serupa iko kini. Menurut pepatah cepat gantang, dek banyak ragu kok tibo dek lama lupa kok datang. Manusia bersifat kilau agak ju ragu juaronya. Nan tinggi kok kurang anjung nan gadang kok kurang ngambak. Sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi. Nyampang bergurih dalam hati bayangkan tibo di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari sultan. Kepada Allah. Sepanjang titah sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka. Malah rupo jininya dia angan lah nak menyabui perhatian pun lawakanda tibolah sudi jo siasik bertimpo tanyo paduambo Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah karun diang yang sepatah kan baik itu tanyo tadi tu san sawananyo caro bes capek gindo dek berung diang siang babi maso berung diang malam babi minyak jarum loji balenong jo lah patui bana sitang serakkan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati biragunyo sekitu sambah perustan lah boleh hambo mulai lasinan tibonya gindo Bismillahirrahmanirrahim. Di hari sehari nangko di malam semalam kini adalah padan nembau kuah jamu pakat janji bakarang jorong diangan. Jatuhnya ijab kabul alik jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu. Menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini. Maka dinayakkanlah marak pulai naik saratu pangiriangnya bararak sepanjang jalan berombai sepanjang labuah. Salorong dek badan diri kami niat tekan duang dari rumah baban tapi kuah dari mama ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago pai menjapui marak pulai japuinya japui tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua ulang adat tuntutan hukum dengan syarak taduk kami ko nan tibo bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau bajalan berbuah batih melenggang berbuah tangan membau sidiah je pinang cukup sarato kelengkapan ikonya Ustaz mohon diterima dek nenek mamak orang disiko diterima je suku hati sabalun izin mak sabalun izin la turuna tango la turuna tango kato dilipe mak kato dilipe ada sifangka la sifangka kete di bari mak kete di bari la bapa anakmu la bapa anakmu kadang dia mak kadang dia
baliya oe la mama agarla oe la mama agarla sa la ko badande Bataga agarla yama Bataga agarla Oela masona Oela masona Ba itu wada yama Ba itu wada Oela minang kaba Oela minang kaba De pusako turun nama De pusako turun Oela tamurun Oela tamurun Mantari alam yama Mantari alam Gala baliyau Oy gala baliyau Di mana konyokini Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asok mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinan kiramai berminta dinan kabuliah, dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapak badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhal hampe utang bapu, manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua basunek rasu, ketiga menyerahkan sekolah jumang gaji. Nan kampe sadang babaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sempono silinda namo pasangan. Apun batonya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, yaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari padua itu tantang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batolai kini. Alah na menjadi pintak je pintu kabakeh nan hadir tengah rumah. Nan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Bairi yang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah lama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampung. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang ju pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nan galok menjadi tarang. Kabui rai gunung kesimbah bumi sanang langit memuji sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin amin ya Allah. Ayo manyo stangindo Tarikan. adapun kemudian daripada itu pada waktu iko kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan dan babako banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran ke imbawalah kelampawan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di lega rundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapeh mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah berarak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan dikito beliah. Batul lagi ni pihak dek kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok
Bagi hangku kami bermohon, ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku, buat pinta apa lakukan. Hangku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Sekian pinta pada hangku. Bataga agala Bapa aku nalali baumanna Utade mama bapitua Kama anak nada penasehat Angin lalu tolong bisi agan anak bisi akan Bisi agan bana katalingoyo Lalu ditunjuk diajari cara orang jadi sumando ada pakai sara jalani nak samparon rumah tangga angin malam tolong sampaikan bana ke rumahnya. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang angin salasai hujan taduh kabut pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan. Kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang bijawaya. Elok-elok di rumah orang yuang pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu lah sampai ke picuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka mataruak jua di usuaknya. Indaklah mudah jadi sumando iwang. Lah banyak kami nang kabua contoh nang sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nang tak pakai. Awak lainggo babindalu taseso lima oleh parangai. Menurut orang cendokio nan bepadang laweh juaka berlubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan dipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manulah macam nan nampe. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek ju. Pantangkan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik yang baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang matu. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langau hijau iwang tak cacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya baparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juga. Usah ditiru nampak kian yuang randah pana martabat awak. Nan kampe sumando nenek mama. Adapun sumando nenek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Maka pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko.
Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pujuak sayangi nambah nyawo. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuk-lambuk tanaman tuo suku malateh manaruku nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah capek menyisi je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajangi. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakai kan. Jadilah sebenar orang sumando minantu tauladan itu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kata sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadikan tungkek keganti suluh dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Namudo mata adimanyo kini Oya mata ma ajatu abadara ilalai Bila pedoan ma oya nasapata Bila pedoan ma oya nasapata adimayo Sabalun sampai ma oyana nadian tatuan oyana adaron ma abidu amananti oyana adaron ma abidu amananti dimma ayon giliran abakama awe bapi tuwalalai Anna aditunju anemma odi ajari Anna aditunju anemma odi ajari Idimma kini Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jangkauan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah panjunjungan permato laki ke Pangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini. Kan yo diri marah bentiang joka bau berarak menyenjang bakal langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang, kai barai kai nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya. Danga di anak nyatu-nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpama nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berfikir akan mengecek.
Patandang batabuah gunjang, ai urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingi yudang kih aswang yo pitanah upe yo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok baaka buruak tagajai jongkek kanyo, saigo menyumpah segaloran di bawah, kutuak petimpo dari ateh, uranglah jajok pakulinyam. Itu cilako perempuan nak jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan yang layang. Layang kian layang kemari meradai bepalun awan mebega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknyo meninggi tarwih indak menggagah dari awak urang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan kesimpang siku berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyato baparingo menanti pacah nyolai. Baapulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok rupo berjalin dapik batarawang wasalam sudi samu jarang alui nembagai banang suto. Tapi katoilah nak, laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sase sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niek salah perangai jaik menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak lang karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuanyo lama baso elok para mahkulo. Tapi pengananya to nak mangaruak menyamun surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknyo nambak sipaik pangkua. Sembah kida rayah kesuwok tamak lobo rakui saraka. Laki awak ngamasak kicuah runsana di umbuak-umbuak. Pakawan narok jona lai mato duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan mana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu. Badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala. Lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku mengandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun ke ibu bapu. Pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan. Terpakai di masyarakat. Kok lai tasuo nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, ba itulah saja nak. Sakarat itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapaulih kain pandukuang tandu baranak bapusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tandu lai tumbuh nan ditarang. Tandu lah gadang nan dilambuak basukur segalo bako. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak. Usah menjadi baban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan ke kaya lalu utang lalapeh dari baku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ara ajoi dione masapa jajarlan sora ajo sora yanema kajadi buhur sora ajo sora ajo sora kajadi buhur ibo rombonganema oidi alaman pangkala manyonsong jocaranmu pangkala manyonsong jocaranmu Ale etara panema etara
jalan. Allah tak ada ngayo mak sambal menyembah. Pangkal meminta kadilan. Pangkal meminta kadilan. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpu-umpu tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah ngadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nan ka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk pusek jalo pupunan ikan iyo tetapek di badan diri ambo. Yolah. Batolai jokok malie ateh rupo kalau basiang ate tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tasini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lah nak menyabut rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekirualah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada walik talian bayi ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang guli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah deba itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan aru nantaragak nantakana nantaisi isi di hati tekilan-kilan di mato. Kini ko katulah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja jawabnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah barapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai bagi naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kamusaji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh kani nek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapihan rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan je santun balingkuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Je salam gawa ambo japuk jorila gewai ambo jalang ampun je maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuhi. Kato adat kato pituah rajonan baduo pagangan manti jedu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tan tuah pulang bakudo.
Tipak de badan dari ambo, kok galaknya to dek jujai, kok pai karena suah tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuah kanan tuo. Ama bak dua adapun kemudian daripada itu, talatak put yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu tigo limbago nantar jali. Manolah tigo nantar jali, pertamu sambah menyambah kedua baso yowasi ketigo siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso jawasi di dalam rapek di majelis martabat duduk di makamnya nyato baulu jobailia jaleh bau juang jawa pangka basambia jemulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Nah sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulindan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo, timbo sambah datang titah kamu tantanyu. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko. Apalah sebab deba itu. Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan maluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawi sailan berkumpul karang ketapi. Kok karang mambo tentang itu mak. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako setantang sambah menyambah dua yo adat baso basi kok tinggi nang kurangan juang kok gadang nang kurangan ba indak tabaso tapa mulia lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi kan ba itu bunyi penunjingan tadi sabananya ndak doh pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri yo kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja patui elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo mak patia. Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik entagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasase. Salah cotok malatiangkan salah kacak mampehkan salah mudik mautamkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara, orang yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai sultan batu tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok dibateh rundiang tentang nangkosan. Rancak mana? Siria jojaran no lalai lalai katanga
minta dicabi nikmatan dosuku minta dicabi atan dosuku Ojo sial enakan mati makato Siria jujaran nolalai lalakatanga minta dicabi nikmatan dosuku minta dicabi atan dosuku dibaca tuan akan doseria jokina apa itu kanda dari baru tiba itu kanda lain baru tiba tingkah yumma baganda semua maniri dawil kaduo semua maniri kaduo manyo beliau samandaro Hai Kasutan juo sambah betibokan, walau kasutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di ate rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lilih saga tadabua lalu ke tanah kete indak bersabit namo gadang indak dian juang gala sambah tibo di tengah-tengah ujung persambahan kepada Tamandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya kinilah padang diukua dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin kok jamuan lah selingkah kampuang ko alek lah sapanwa rumah sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando tumbuh serupo iko kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan ke pengulu apalah jini sabutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alek baju rujanang. Jokok dikaji baju aro, tahu ditua sisi ayam paham dibulang ke bekicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin taruah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu je pasang turun naik, taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang narih bijaksano, tahu diereng dengan gendang, tahu magak magiah kan menjaga labiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin je patui saukuran. Nan bak sekarang kini nangko, lah sugiro si juru janang menatiang carano basa barisi silah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai ilang rokok nan saguluang kaganti adat baso basi abatulai kandak de kamisi pangkalan siliah nan minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinyo nayak kaparoman kaleknyo tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangkah rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Sampai dia sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali baki ke Sipangka. Mulonyo jalo diserakkan karena kulari nambah palun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu,
Maka memuji menyanjung memohonkan sambah la ambo kabakeh silang na pangka pekerjaan nambah pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biwa pari. Nan tahu diribui kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko tamu disonsong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso bahadai handai baramah pemulik mani bananti Yosidia Pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke kota tangah banyak nyampe pulampe. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Maka tibulah titah dari pangka. Apalah bunyi panitahan. Cabiak sirih katoklah Pinang pipia gambia paliklah sadah isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi panitahan setang babatia tadi. Sabananya. Biasa sorak babaleh imbau basawi. Kesawi sapunyo dari ambo insya-Allah. Kandak buliah pinta balaku sirah salai nak baca biak Pinang sarayang nak digatok. Tapi sabalun narun ke kami singkok sabalun nalamak kami makan. Tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo. Sirih di mana mamak gatia Pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi dakwa dari sultan. Siriah di malah kami gatia Pinang di mano kami juluak kan yo ba itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyokan danga pemari dari ambo nak nyato asa muasa nak tantu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya siriah nan kuniang merah janggi siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar-lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7 nan 7 malayuk bilang langit 7 bateba di lautan nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepalo basa-basi. Pihak kepado dang Pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pesagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mengkonya turun. Semusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asanya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi di basuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah di timpo santan. Tersabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang jenagari. Bapa patah mengko di jarang bayi barat mengko di jamua. Sapi pia jatuh kaya sirah lalawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau. Santo bugis timbakau Aceh diracik tukang di piobang saik narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinto buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo. Harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyokan najawah mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjare nuali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggok nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingkacino jan karata rangeh tuntido. Pihak kapado songkok carano dalama orang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi na samo baliak balah. Baratuis camin di pinggir batabua kacau di tangah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo maunya Tamandaro. Ambo. Mudiakan sawah dialai liakan sawah taruko. Iyo banyak sirih dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lah Pinang guluang lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz. Lah mana mau sampai berarti ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sangat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari. Lain menjenjangkan pihak siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sarik petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamo lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masyak gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Kok iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape bulia dili caliak putih hati bakadaan.
Maka orang Solok kesukur kami lu buat silasiah panantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia Tuan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita cali hakikat sama diamalkan. Jom bismillah mak betul ya. Sama-sama benar. Lakame bulu alalai siri amanyiri manakan duang kini jua da dilewakan lalai kini jua da dilewakan indah basi pak jo basi siamakan duang alek diminta minum makan lalai alek diminta minum makan jamba di meja tarapanyo makan duang ba itu kuno lalai caro di kota lalai ba itu kuno caro nyoko di kota alek batang gua lalai manarimo bakamangala ulang jamba lalai bakamangala ulang jamba. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggillah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan nampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapuilah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Juo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga piliang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cendu piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan hera lamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan dari padu itu aluran nasinan ke tengah jiko dino dimanuangkan asa muasa da ulunya. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang petapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuah lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susui makin disanduak makin panuah. Tak kalau masuk saya suat tampang nan tibo dari jauh. Sabalaruhun tanah Yaman dibawa Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di naler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang baniah makanan orang tiga luak sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako
nan pinta je pintu kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakeh mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat nilai dengan batin nak sarpek sapapeknya lah kepada silang na pangka nama atok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talembai padu ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boneh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kalangkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sadang wakatu dinenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami bakayuah mamak marapede tapi kan yo itu lalu penetan mak. Yo benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ke menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato bestinah kudian kato bescapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan mak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balaya, lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tuan. Yolah. Panggilkan yo bakan dak turis tan ko imbau bakan dak jalang tiok tanyong bakan dak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang madanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lah suang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sebab kerana itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lai. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang dipaburi itulah kata sebenarnya. Maka dek balaya musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jiwa, gilu mau say buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takuit di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke Kapabasi cukuk jualat kelangkapan langkuk juang-juang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong pasisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah sultan taimbau uji kepada alek kami. Nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah sultan tadi nan tetunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang dan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dek biasa di biduk kayu tagamang naik kapabasi rumi balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakau. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tuo jemudo sesuai andam sumando batau-tau junan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan kunon ba itu caro kini kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinyo seconcong nama barabah ketabek berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi
Kini kostan, sapueh mahilo pukek lah tibo ditalikan dua batangguah Sultan menarimo. Jauh taibo watek kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah pada Ustaz. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo cicai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironyo. Gurun nyumunggu labat tarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jata balantai papan. Nak licin kilik lah tibo, nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah, tua belum buat kesipangka. Tapi samantang pun itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran atas bawah, rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Caro berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan, Ustaz? Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduk surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai lia cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek Samandaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak puruh memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro. Elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan. Kandak ia minta ditaguak. Kini baitulah nerancak tan. Kok banal sesuai tantang jambanan ke tengah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menyenjiang talih ya kaladi dalam rumik mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bak kata orang. Elok tamu dibawa nanya, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yoga rapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan dilapiak dan tabantang. Kan dia itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah dan mudah pai je pakai dan tua tinggal je rendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya preso dima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Sultan Melaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak ni kami si pangkalan nan bagagang nak nayak yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang-undang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang pahamlah Sultan tentanan pun. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narapek kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan Batanggu ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan talukih di limbago menurut barih je balabeh nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dinan tanang ikut menuga dinan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sambah dipunkan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moyak batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan.
Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham di silau jemato batin kalau diratih diselisiak jiko diindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum, pangulu seundang-undang ulama sama sekitab balang sama samalu. Naknya setali sejenjangan, naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu, martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek sultan, kok iyo alik separentah pangka jamuan separentah janang, alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah sultan teri. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang dan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Alah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Mahanya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditikam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja panuai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambaran taidang. Elok susunyo nambak sirih, elok atuknyo nambak gambi, agamak sadang kacak tabao, tampan lai lilo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana adalah sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta ita gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iyo itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kelampauan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun sementang nambah itu. Dek diindang kami jabaso, diayun kami jabodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum kutiku awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauklah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah rundiang babateh rundiang dikarik tentang nangku. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuh bagantang simarjo lelo undang-undang mesikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak Sipangka lagi berdua yo bertiga di hadapan minyak dengan mamak serato yo cedak pandai langkok bepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nan sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu Stan. Kami tunggu mak. Dikambang kata nana talipe bangka mamulai parendiangan amara pulan ma Allah badawe dalam genggam ma wala tapatangan innalama inna walalai innalama inna di bola pinta si pangkalan aina ya kursi
palaminan alle batang wa candoyo anggan kudian kan awe babarikan innalama inna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampaladang di balah di mano di kampokan di kasuak nang kolajuo. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano ditibukan di baliau nang kolajuo. Ayo nyo mak Sultan Papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit iliek kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangko lah hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso jo basi, ketiga siriah je pinang kampek minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran suah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah senyuman tibo kasih pangka menjadi amalah hendaknya. Dapat pahala orang saya suak na mencancang na malatih menaruko sawah joladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah pihara barundiang sesudah makan. Ador dengan nanti ke tangah utang dek ambo menyampaikan. Sekiranya kato dirapatkan Allah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak yo bicara. Manya setengah Ambo. Sawajah tentang minum makan sadu nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lah suko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba juta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang agam bareh talalai dari Solok kerilahan sajo pemanuhi. Selorong pinta pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapatkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Sauku hukum sesuai sadundun adat juagamu, adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah, babu huwa mati ijab kabul. Babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin antaku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jasadah ambil sakabek sirah pinang. Kuk tibu wasuang jopi tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai bapangkek naik, meninggalkan luweh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namo badamu sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek bakilin bajumbai-jumbai salam gadih rang meninjau. Ko ado suri yasiase siako gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu, malik lurih batu juan memandang alat baju galo. Kuk lurih makan nanti liat balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basan biara jairiang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak sorai jadi bungo. Salatuih badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuan nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka ni niat jemamak di muka ibu jawapo, serta ipar dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikut dan datang, mengganggam pesan jo amanah, Allah bersuruh tersarayo di mamak sabarasinan. Mantap sampai ke rumah, baru dua jawik sama mamak. Komah lah tiba kami di siko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang namukan, maanyo mak Sultan Perhatian. Ambo. Komah jinihnya marak pulai rasul menetek niro pinang entah baraya entah hindak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatal. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bungo luluak. Namun peminto mamak kandung nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau.
Ko elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah, bau menyisi imam bilai. Ko elok retak lidahnya, kusik baulah menyalasai, karuah baulah mempajanya. Lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak galah, kaya lia nak sarang kuadayong, bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyonya tu siang ba hari, nak asah tarang ba bulan. Putih kapeh boleh hari caliak, putih hati keadaannya. Lapat sadah dari mamak tandu amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang ngabar itu. Sekian sambah makin apa lah sampai dek teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saibarai urang memanciang kemastan. Balah garan rang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang piap pengilang lubuak beriak bapusaran kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana nurut itu sultan. Asalkan pinta le kabulia niat sampai kendak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahasa waktu itu punya lah 30 yo sampai tu kan. Jadi mana? Jadi ma beliau sebenarnya. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggok tinggi batang lamo karareh talalai yang bawa meli angkato kerilahan jua pengukis sultan. Kepada Allah. Adapun antara ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman. Iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lamo mudia sultan. Dalamnya lambu silami ditapak sepanjang alua mencari rantak seragam. Yolah. Taga dipatuh ke nantuo, stanan tuo patuh ke pengulu, pengulu patuh ke mupakai. Rupanya kato nan kamu jawab, gayuang nan kamu nyambui, iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo aduk kadiri marapulai, tiba pitaruh dari sultan supaya diterima di tapak tangan diganggam adat jepusako, kan baik itu lalu perundangan sultan tadi. Yolah. Pihak di kami orang disiko sultan suka bana menerima sanang lah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang di tapak tangan diganggam jari dan sapuluh. Kau tak cukup di tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi jelangi panadahnya. Taman daro? Taruh kan? Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak tingginya di bawah rueh bak rabuang jolang membacui. Bau mua bilangan dari barueh tampu alun gadang disiram ambun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti pabilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh badaun rimbun jorampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang talaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami istri bak putiang laki kaulu bersimpai jo kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ibarat jalan lababate umpam mogol labaran tinggi mana koyokini ale manyamba minta lape tangka baba somanani oi lamanani mana koyokini Sinde manyin sama bijana kandung baparang pantun
gigianyo le minta ko minta maka mamba hari izina jiwo kamana ko dapai. Ayo manyo Ustaz berpati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah dipun kan. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek katu ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sando ambo bakato dinalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Menabang lai di pangka menjuruak lai di buah bakato lai di nambana. Laki lah tuah di nan banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipe palu adi dado bakumpu darah kayan tuang buruak barito di nagari. Tapi samantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batuah. Bago manusuak tampik lalu ne tujukan ni tuju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau rantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat jopusako madokan bayi jobalabe. Menyusun cupak dengan gantang. Dia adat na memakai pusako tinggal menunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karajo na pokok dicari lah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapik digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan siriah. Kemujuran dek silang na pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibu samulah hadir di hati rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkembangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih lah batuangkan air indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah. Bahasa karang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang bebega di uraro balunta-lunta jo kabuik pementan-mentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya merandah tabang kepadang ribu-ribu iyo karimbo nan satumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun nan satitiak. Sajuk nan bukan alang-alang bak paneh ditimpuri nai. Membayang-bayang kemuku mencayo kau tak banak sanang hati bukan kepalang pariso merong tubuh. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dahulunya. Manyu samdaro. Sampaikan kan? Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro, nan mengkasih dari sampai nan dia mali ke pacar. Ndak ada lagi. Kok duduk lah nak maurak selo, kok tagak lah labain kalangkah baganjua surik ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jatinan suci jemuko nan jania. Sakitu sambah berustan. Lah sampai di Temandaro. Sa kira-kira. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari barih melabeh ke diturui ampun jerila pemenuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan yaitu duduk lah nak maurak tagak lah nak mayu langkah berganjua surik ke pangkalan sebondong pulang ke negari kan yo itu lalu Sultan. Sabananya sesuai pepatah Sultan yo 5 biawak tajun di sinan nanjang menyala 5 tuga tantak sinan tinaman tumbuh. Mako nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi sayah ke gugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan seketiko nak diantar undi yang kena banyak. Menanti mo. Jadi baru kita tuh Manyo Temandaro. Mana cara? Sampai kembali pada Sultan. Kepada Allah. Rupanya perundiangan nang kaba kembalikan ke baki Sultan karena kok dapat surang dibulei dapat bersama dipayokan. Tantang kebenaran dan tertumpah ke baki hambo tadi Allah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik dan segolong. Ganti yang putih biang ketabu ambo antakan baki Sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak sialek karena nang dimungkasi adalah sampai nang dia malala pacah kini duduk lah nak moroselo kok tagak lah nak mayu langkah kan yo itu bunyi penitang tan tadi yo lah aku itu yo jalan nempasa ke ditampuh stan kato nambana ke disabui Allah dilaih hake atok dirasuak menjariau
Akan tetapi sungguh pun lama itu rupanya antara kami je sultan saya yang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana kau nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat. Tapi nanti ama alulai pacah. Kalau nak menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mengko senang nanti kami pangka pulang malu Pakistan. Lah sampai Ustaz Meru Dibilanglah. Rupanya taradok kebenaran ambu nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek sultan surang nan arif bijaksana orang cadiak cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapala mengenuangkan. Yulah. Tumahlah papaidakan kena rapek badudukan kawrik tagua. Basandakan ke batang gampa batatiang ke nenek mama. Mako kok tanamu meninjau sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana atlamatis dan sajuak nambagai di palali raso menetek akalundang raso bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nantapun ke bakai sultan. Karena sembayang nama wakatu alik nama kutiko. Kok duduklah nak bersopan yang tagaklah nak bersopan ni. Kamilah nak mainkan langkah. Ini ko dek sultan. Kandaklah beraso kebuliah pinta lah beraso kebalaku. Apalah kata sultan tadi. Kok nak nimungkasi elalah sampai. Tapi nan diama alun lepaca. Artinya nampak diama alun lepaca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penita sultan. Iya mana? Dek sultan bahayun lalu mengamankan. Bapujak pegadang tangih bersahuk tengah dua itu ujak nenindak babarikan. Sebab baalah dia bak itu. Adapun kertangan kami kemari kau pai mantakan sultan mentari. Tak ubahnya. Bak ibarat manta orang balai ya komastan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua berarak balik pulang. Nyampang kesamo naik pulau keanjuangan. Koknya oleh ang kapal dek muatan. Tarumuak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Baatonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalehkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. Ke Pakistan sambah kembali. Menitalah. Taradok sambah jutitah sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat batutualah kami danga, ibarat mengajilah kami simak. Lah jaleh uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalehkan pintu keluar. Kan yo itu tan. Sawananya. Aku itu kejawab ketimbang katu tan singkit saja kejawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Ayo mas tan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulau tu makirnya. Ku ujui lah ambo pandang, nyariannya lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran balik tersimpan di balabe, tampan Allah patut tabau. Izinkan ambo menitih batang, papah dek sultan je bicara, ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah penundingan sultan cako, ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Kan iyo itu kalau luar sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikwa koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik manih turun tanggo. Tolong petegangkan tentang itu sultan. Sampai sultan. Inggo itu dulu. Ambo ulang kato sultan tadi. Keulangannya pulau dari ambo kato sepatah palang ongkai je mulik manih turun tanggo. Kan iyo itu bunyinya sultan. Tidak salah. Karena sultan mengabik jo buah sinta rumi lambo maungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan tu kanda dan tak babari sultan, tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis sultan ke babalia. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajari yang komastan padang berpinyangik taluk babuayo aiko nama rusuh nama gamang jati kami sultan. Lah sampai sultan. Sampai. Lah tarapak pulau rundiang jobana dari sultan. Baklah bana rundiangnya tinggi indak terpanjai lawenyo indak taranangi di jalan rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapeh ditikam jajak kok cupur simpan saja dalam bari.
Joko dikatakan limbo bajar yang padang berpenyangik taluak buah buayo itulah kata sebenarnya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan limbo rayo tu bukan menampuah padangana atau merangi taluak jaran tahu. Hanya jalan nempasa gari tampuah labuah nang golong gari turui. Sanangkan nanti tentang itu usah dilapeh dua hati ke badan pulung arek yo. Sakitu sambah badan. Stamilaro. Lalu kalang. Nan bak pepatah sultan yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Aba tolong dek sultan menjangkaukan. Stamilaro. Sampaikan. Kapa banang kodoh sampan bakemudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat nengkawi. Itulah adat sabana adat. Nang kalau dikikih babi basi, dibasuh babi haya, dibubuik tak nyo mati, dianjak tak nyo layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sebajah daripada itu, cancangkan dua segaragai undangkan dua selanggano. Pertama syarat nama ngatu, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukolah pau keduanya. Adat disarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ko iyo adat lah memakai alik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu pakaian itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari manta pulaistan itu nambah amalkan. Komahlah tiba kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabalap. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan tetampuah jiwa rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dinan jadi pepatah dinan pandai ke buah mulut dinan mudo. Adat berbuah sinta kok syarak berbuah mati. Sepanjang pituah sultan tadi bahampang kami ju ayat bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk buki kepanasan. Sekitu disambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu standaro. Apa? Nak semua yang membusek, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak menanti, rundi yang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuahkan tinggal adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya berasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Sultan Japui, pulangnya minta Sultan Nanta. Bapak carian tentang itu ah? Ayo, maunya sebenarnya. Yolah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tab yang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuiknya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Iya itu. Kami kabek pada je daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Adat kan bahasa ni syarat pesan di kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarat ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi jusiriah Sultan kami Japui. Syarat lazim hukum melayalih jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo di laju maaf memenuhi. Jadilah menitah Stan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarap usirai dan data. Namun lama jo lambek sampai juo di Muaru. Baitu juo peningan kita San. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai nanya tagi soh jalan katurun tersinggung Sultan dijanjang. Taraduk salah jo sili, kilaf-kilapat sasik gawa sumbang jogang jojangga. Maaf juga kepada Sultan Sarto Segalo si Pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo teluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lepeh. Nalaya kita beri darilah nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yolah. Anang kini jawablah salam sujud kami
Siupiak Siti Raimah membawa parian pulang pai, gulung lapiak sapula rimah kami bayalan nanyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang piaka pulau nedalan piaka pulau jawe elasan masalah dari balero yom dari balero dagang asiri kaikatan marantau nedakatan marantau Bapisa dene besan bakla samantaro ne bakla samantaro lamu jolan lalai kami kapulang nega kami kapulang nyampang taraga alai mancinto ne alai mancinto carilah kasih di sinar padang lalai di sinar padang